Malɛ ji̱ Kuɔth, bia kɛ mal guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Ɛn Nyɔn Cieŋ Cut, bakä yɛ kɛ Nuer Sabbath School lesson in kɔn a lat. Walɛ te kɔn kä ŋi̱i̱c mi gɔaa, ŋi̱i̱c ɛn wäl rɛwdiɛn. Worship that never ends. Kiɛ pal mi ci bi mi thuk. Ɛ jɛn ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɣöö bi kɔn Kuoth, bi kɔn a pal ɛ thil pek. Walɛ te kɔn kɛ teacher mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi la kɔn ɛ ŋi̱i̱c ni wen kä la kɔn ɛ luäk kɛ kɔ bi kɔn riet Kuɔth, bi kɔn kɛ diany. Ɛ? Malɛ. Sorry, ca rɔ go̱r lɛp tëë ram mi cɛ. Oh, sorry, that's okay. All right, no problem. Thank you. So we'll restart him. Hello, malɛ family. Ci nɛ yɛ ner guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Bia kɛ mal kä Nuer Sabbath School in kɔn a lät. Ɛn ciötdä cɔalɛ Nyɔn Cieŋ Cut. Bakä yɛ kä Nebraska this time for this Sunday lesson in ku kɔn a record ni. Ci nɛ yɛ welcome kɛ ɣöö bä kɔn wä kä ŋi̱i̱c ɛn wäl rɛwdiɛn. Ŋi̱i̱c ɛn wäl rɛwdiɛn ruacɛ kɛ kui̱ kä ɣöö pal mi ci bi mit, te pek kiɛ ɛ ɣöö bi kɔn Kuoth bi kɔn a worship kä cɛ bi tekɛ end. Ɛ walɛ ram mi bi kɔn ŋi̱eec ɛ dämandan ni David Kɛk kä Ethiopia, kä Gambela Ethiopia, la kɔn ŋi̱i̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kɔn bi jak kä bi kɔn Saturday afternoon kɛnɛ Sunday bi kɔn ɛ ben understand kɛ mɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Sunday cɛ lar i̱ lift up your hands in the sanctuary, ɔ kap ni tet kɔn nhial, gua rɛy luaak Kuɔth, rɛy luaak Kuɔth dɛ. Memory text in tekɛ kɔn, ji̱ kɔn ɛ kä Dit David, ciökä 104, verse 33. Kɛ thok Liŋli̱thni cɛ lar i̱, I will sing to the Lord as long as I live. I will sing praise to my God while I have my being. So kɛ thok Nuɛri cɛ lar guamɛ ɛn bä Kuoth Nhial puany kɛ dit min ŋuɔdɛ tekä. Bä Kuoth dä puany kɛ dit kɛ gua̱a̱th in ta̱a̱ tekä. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn dämandan bi kɔn welcome kɛ ɣöö bi kɔn ben dieny ti̱ti̱ kä bikɛ cop rɛy lɔaacdan kɛ Yiëë Kuɔth. Ci nɛ i̱ welcome, Elder David, ɛn i̱ welcome. Gɔaa, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ, a liak kɛ Kuoth, Sister Nyɔn, kɛ tɛm min ci Kuoth lɛ ka̱m kɔn. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ nyɔk rom kä line kɛ jɛn, thaak ɛmɛ. Ciötdä ce̱t min ca lar wän cɔalɛ David Kɛk Col. Min go̱o̱rä dee kɔn diɛny kɛ jɛn, juɔk ɛmɛ, jɛn juɔk ɛn wäl rɛwdiɛn. Rɛy juɔkni da̱ŋ 13 tin ci Kuoth kɛ rialikä banɛ diɛnynɛ kä bok din. Juɔk wäl rɛwdiɛn ɛmɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ rɛ ni kɛ juɔk in wäl kɛɛliɛn. Mi tëë ram mi ci ben kä juɔk in wäl kɛɛliɛn kɛ gua̱a̱th i̱ ci duɔth jɔk. Makä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi ci baŋ jɛ kɛn tɛ di rɔ nyɔk pɛl piny kɛ ɣöö bi juɔk in wäl rɛwdiɛn bi jɛ. Ci ri min ca lat kɔn wän nyimandan. Juɔk in wäl rɛwdiɛn ɛmɛ lɛt ni kɔn duɔ̱ɔ̱r mi ca gɔ̱r pal mi ci bi met guut. Pal mi ci bi met guut. Riet in ca yian kä ŋi̱i̱c ɛmɛ, kiɛ riet in ca ŋi̱i̱c ɛmɛ kɛ li̱w yian thi̱n. Ɛ Dit ciökä 105, kuɛ la bɛth 43. Dit ciökä 104 bɛth 33. Dit ciökä 104 bɛth 33. Jɛn banɛ tit kɛ wi̱dan rɛy ŋi̱i̱c ni mɛ kɛ li̱w. Jɛn ɛn bä Kuoth Nhial puany kɛ dit mi ŋuɔr tëkä. Bä Kuoth dä puany kɛ dit kɛ gua̱a̱th in ta̱a̱ tëk. Jɛn canɛ laŋ mi duŋ tit. Liaw wä ji̱ Kuäär Nhial kɛn piny. Kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn nhökdu min thil pek in ci ka̱m muk nɛy gua̱a̱r kɛn thaak ci nɛy rum kɛ jɛn. Ŋäcnɛ Kuothdan wee riet ti rial kɛ rɔ̱diɛn. Gɔw kɛn kɛ kɔn ciaŋ rɛy tëkäda. Wee mi cam nɛy gua̱a̱r ciaŋ ciaŋ. Jak in tikda kɔ. Kɛ jɛn tik in go̱r di nɛy tik. Bi ti kɛɛl kɛ mɛn kɛ diaal tin rum nɛy in tɛm kɛ lac. Gua̱a̱r kɔ bi nɛy miɛth pɛr kɔn diaal. Ram mi liŋ ni jɛ, ram mi bi liŋ ni jɛ mɛ gua̱a̱th nyuur thi̱n gua̱a̱r. Ɛn ram mi bi jɛ kuɛn bä gua̱a̱th in tëë thi̱n. Mɛ nɛy ci ben kɛ lac in ti gua̱a̱ra. Yiër in gua̱a̱ bä kɛ kɔn diaal kɔ bi nɛy bi ŋi̱eec kɛ jɛn thaak mɛ. Ciöt Yecu Kuäär. Amen. Guayɛ lo̱ŋ, ci lɔcdan tɛth kɛ Kuoth kɛ jɛn ŋi̱i̱c in wɛrɛ wä diɛn te kɔn thi̱n ɛ. Dee nhɔk lo̱ŋ i̱ bi kɔn diaal rɔ da̱ŋ rialikä ko ɛn ŋi̱i̱c ɛ wɛrɛ wä diɛn ɛmɛ. Do ŋi̱i̱c mi gɔaa mi cini kɛ ŋi̱i̱c in wäl diɔ̱k diɛn in wäl kɛl in i̱ ci kɔn liŋ juɔk Yecu. Mi tiɛɛk ram mi dɔ̱ŋ ci ben kä juɔk Yecu ɛ, do ci kɔn mi gɔaa lo̱ŋ ci kɔn liŋ ɛ juɔk i̱ dan. Ci bukdiɛn cɛ ruac kɛ kɔn kɛ gör Kuɔth kä Zion. Ci kɔn ɛ jek ɛn ɣöö guut gördan kɛ Kuoth. Ɛn banɛ jek wëë guut ni kɛ maran kɛ Kuoth ni kɛ romdan kɛ jɛ, ciaŋdan kɛ jɛ kɛɛl. Te kɔn rɛy wa mi bɛc bɛc, rɛy wa durkä, rɛy wa rikni, rɛy wa cieŋni ti nyuɔn kɛ wi̱dan, tin bɛc bɛc lo̱ŋ kɛ kui̱dan. Ɛ te kɔn thi̱n. Duŋni ɣöö mi canɛ Kuoth gör, mi canɛ jɛ nhɔk ban te kɛɛl kɛ Kuothdan. Kuothdan cɛ nan kɛ kɔn kä jɛn bä. Liepɛ ni kɔn, ci kɔn jek ni kɛ juɔk ci wä liepɛ ni kɔn. Mɛni mi canɛ wä kɛ jɛ, ba kɔn buɔ̱m kɛ tetkɛ, kä ba kɔn naŋ nhiamdɛ. Ba kɔn cu ŋi̱eec lɛ do̱ kɛ rɔɔdɛ. Gua̱a̱th in canɛ cop nhiam Kuothdan. Jɛn banɛ kul ruac thi̱n ɔ wal, kä juɔk in wɛrɛ. Ɛŋu bi tuɔɔkɔ? Ŋäcdan kɛ gɔɔy Kuɔthdan kɛ kɔn. Ŋäcdan kɛ nhökdɛ mi di̱i̱t kɛ kɔn. Cuɔp lɔaacdan ni ɣöö te kɔn kɛ Kuoth mi bum. Mi la kɔn ɛ pɛlɛ kɛn ciaŋ. Kä la kɔn ɛ ti̱i̱dɛ. Nɛmɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ bɛ lät kä kɔn, bɛ jaŋni kɔn kä bi kɔn loc kɛ lät tɛth lɔaac kɛnɛ liak Kuɔth. Tin diaal tin gɔw tin ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn, ci kɔn ka luäŋ mi thim kɔn. Mɛ kɔn wä car kɔn kɛ mɔ, lɔ ci kɔn pek diɛn ci kɔn a jek. Mɛ la kɔn a jek kä ruaadɛ dee kɔn lät. Wä banɛ rɔ dan thiec i̱ ɛŋu dee kɔ lät kä ji̱ mɛ ji̱n Kuoth mi gɔaa ji̱ lät kɛnɛ. Mɛn ci lät kä. Ɛ Kuoth cɛ te kɛɛl kɛ nɛɛkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ca Israel ka̱n la cɛɛt kɛ kui̱dan kɔn diaal. Kɛ Israel cieŋɛ la do̱r, kä cieŋɛ la dhɔr bööthni, kä cieŋɛ la nɛɛ Kuɔth cɛ pal kɛ jɛ. Pal kɛn Kuoth in ca Kuoth Baibol kä Kuoth in cak ti diaal. Guamɛ kä jɛ ŋi̱i̱c walɛ kɛnɛ mɛ ca riet in dee kɔn kɛ luɔc Kuoth rɛy liakädan kɛ jɛ, ca kɛ rol kɛ gua̱th da̱k rɛw. Mɛ nhiam, luɔt kɛɛl in dee kɔn Kuoth luɔc cɛ lɔaac kɛ jɛ kɛnɛ liak kɛnɛ pal mi thil guut. Ɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m puth diaal ti ŋuan. Ce̱tkɛ naath. Tëkdan kɛɛliw. Jal in jäl kɛ kɔn, kuak kɔn tin tëk kɛ kɔn. Lɔ kɛn puth diaal ɛ ti, dɔ mɛn wä kɛn jiɛc rɛy lɔaac ran. Ɛ ɣöö ba Kuoth luɔc liak kɛ pal. Ba Kuoth pal ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ni ɣöö kɛn naath. Dɔ ca rɛydiɛn ca moc kɛ luɔc mi dee kɛn ka̱m Kuoth. Ni wal ni mëë cakɛ cɛ. Bi kɛn tin diaal ɛ Kuoth lät kɛ bi kɛn dhil tekɛ mi lät kɛn rɛydiɛn. Mi ci kɛn mɛ lät Kuoth mi ci kɛn ŋa̱c rɛydiɛn bi kɛn Kuoth dhil loc. La luc kɛn jɛ liak. Mɛ nhiam bi kɛn ŋa̱c Kuoth jɛn cɛɛkdiɛn kä jɛn käm kɛ ti diaal rɛwdɛ. Bi kɛn dhil loc liak kɛ min gɔaa cɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛn in tuɔɔk rɛy luaac ram mi ci ti di cɛ kɛ dhil ŋa̱c. Cɛ ŋa̱c Kuoth cɛɛk kä cɛ min ci Kuoth lät kɛ jɛ lot cɛ loc. Ba Kuoth bɛ pal. Nɛmɛ jɛn lat kɔn a bok ni di̱i̱t. Buk din ŋi̱i̱c jɛn kɔn kɛ dee kɔn ta̱a̱ pal kɛ dan kɛ gua̱ndan. Dee ni jɛ lat di. Rɛy juɔk kɛnɛ mɛ bi kɔn ŋi̱i̱c ni ti cop dhiec bi lot bi kɔn kɛ liŋ. Rɛy ruac mɛ. Rɛy paldan kɛ Kuoth mi thil luaŋ. Thilɛ mɛn ci kɔn liŋ wun ca nyal kɔn. Mi canɛ cop kä Zion gua̱a̱th in te Kuoth in nhiam Kuɔth. Ta̱a̱dan kɛɛl kɛ jɛ. Ci paldan cɛ bi tekɛ gua̱a̱th bi ŋuth thin. Ci puɔ̱nydan kɛ jɛ cɛ bi thuɔ̱k. Ci lɛkdan kɛ jɛ. Kiɛ ladan kɛ tin ga̱a̱k na tin jɛ lɛt kä kɔn. Ci kɛn bi tekɛ gua̱a̱th bi cuŋ kɛn thin. Bɛ cua jɛn ciaŋdan. Bɛ cua jɛn ta̱a̱dan. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö jalan go̱ran ɛ Kuoth rɛy Zion ɣöö guut ni gua̱a̱th cieŋ Kuɔth. Ɛ gua̱a̱th ci gua̱a̱th cieŋ Kuɔth kɛn naath ca kɛl. Nɛmɛ ɛn tɛ ɛ ciaŋ tekɛ mi do̱raar. Kuɛ la ɣöö banɛ tuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Banɛ tuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Banɛ kulɛ tuɔk di. Ca jɛ nyuɔth kɔn kɛ mɛn ca gɔ̱r kä Sunday. Ɛn tɛ banɛ wä kä ŋi̱i̱c ni. Mɛn ca gɔ̱r kä Sunday kä ŋi̱i̱c nhiam. Rɛy ŋi̱i̱c ni tin banɛ jɛl rɛy juɔk ɛn ɛmɛ kɛɛliw. A tuɔk kä jɛn cäŋ, la ruac kɔn kui̱ na cäŋ lɔŋ kɛnɛ cäŋ ɛ kɛɛl. Lɔ dee bi kɔn ŋu ruac kɔn bɔ kɛ kui̱ diɛɛt ɛ pay tuɔɔk banɛ kɛt. Kɛ cäŋ irɛwdɛ. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kɔn ruac kɛ ɣöö Kuäär ni Kuoth ŋa̱t dee te luaakdu mɔ. Kɛ ŋuandiɛn lɔ dɔɔ bi kɔn gɔɔy Kuɔth. Min ca gɔ̱r bi kɔn ba gɔɔy Kuɔth lat nhiam do̱ri diaal. Cäŋ in dhieecdiɛn bi kɔn ruac kɛ ɣöö ɛn nɛy ci Kuoth cɛ luuri cɛ kɛ gɔ̱r. Gua̱a̱th in ci Kuoth cɛ luuri cɛ kɛ gɔ̱r. Ɛn tɛ bi kɔn kul tok ni min ca gɔ̱r kä cäŋ kɛɛl ɛn ɣöö kam ni tet ku nhial rɛy luaak Kuɔth. Kam ni tet ku nhial gua̱a̱th palɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn in ca gɔ̱r kä Diit cio̱k 134. Ɛ Diit cio̱k 134. Ɛ dit mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ. Dit mi ca gɔ̱r ɛ cɛk bɛn mi kɛ bɛn mi da̱ŋ diɔ̱k kä ro̱diɛn. Ɛ min ca gɔ̱r thi̱n gua̱a̱mɛ ca lar nɛnɛ bia lar a Kuoth tɛth lɔaac. Yɛn nɛy diaal ti la ja̱a̱ŋkɛ. Yɛn nɛy tin lɛt rɛy luaak Kuɔth Nhial kɛ wɛɛr. Kap tet Kuoth Nhial kɛ pal rɛy luaak kɛ puany Kuoth Nhial. Kä Kuoth Nhial in cak nhial kɛnɛ piny kui̱ ɛ puɔth ni kä Dhayɔn. Kɔn liŋ in tɛm. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lat. Tin go̱r kɔn dee kɔn ŋa̱c tin guamɛ. Ɛ ɣöö palɛ Kuoth yɛn la̱a̱t kɛ diaal. Tin lɛt rɛy gua̱th palɛ Kuoth. Ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn dan thiec yɛn ruac ɛmɛ ɛn tɛ lat jɛ ɛ la ɣöö thop jɛ wunith ɛn pal Kuoth ɛmɛ kɛnɛ kap tin nhial ɛmɛ. Kä gua̱a̱th ɛn pal kɛ Kuoth thi̱n mɛ ca lɛɛr ɛmɛ lar ɔ ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Ɛŋu ca jek ɔ thi̱n? Ɛ thuɔ̱k pa̱ny ŋäcdan kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn puɔth. Ŋäcdan kɛ ɣöö cɛ kɔn nhɔk. Ŋäcdan kɛ ɣöö ci kɔ̱c lɔaacdɛ cɛ ka̱m kɔn. Bɛ liak Kuoth mi di̱i̱t bɛ dhil nööŋ. Guamɛ ca lar yɛn la̱a̱t in lɛt kɛ wɛɛr, la̱a̱t in la̱a̱t Kuɔth. Ca gɔ̱r guamɛ ja̱a̱ŋkɛ kiɛ la̱a̱tkɛ kiɛ nɛy tin lɛt rɛy luaak Kuɔth. Ɛ rɛy luaak Kuɔth ɛ nyɛ la̱t kɛ nɛmɛ thi̱n. Kä rɛy luaak Kuɔth la tëëkɛ nɛy ti la lɛt thi̱n. Guamɛ ca lar nɛy tin lɛt kɛ wɛɛr. Rɛy luaak Kuɔth puc bä la tëë nɛy ti la lɛt kɛ wɛɛr. Kä ga̱a̱ŋ thuɔ̱k luaak thi̱n te ji̱l ti tɔ bo̱o̱th palä ti la ji̱l i̱ ba. Ɛ mɛ ca lar ni kapɛ tet kun nhial kä puɔ̱ny kuëë ni lɛt kɛ wɛɛr kiɛ yɛn la̱a̱t kɛ. Ɛ thuɔ̱k pa̱ny kuäär na lɛt luaak Kuɔth ca ca̱a̱t ca cɛɛt mi nööŋ rac cɛ rɔc mi lat ɛ kɛ din kɛ puɔ̱ny ni din lɛt rɛy luaak Kuɔth. Cɛ lar i̱ kɛn mi cɛ thuɔ̱k kä kɛn bɛth da̱ŋ kä bɛth kɛl bɛth kɛl bɛth rɛw ni ca lat kä do̱ kä bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ lar i̱ Kuoth Nhial kui̱ i̱ Kuoth. Kuath in ca Kuoth mi ca ka̱m liak mi la tuɔɔk liak in bi lɔɔc liak in bi raar lɔɔc mi thuɔ̱k. Kä do̱ la luɔc kɛ nɛmɛ ɛ mi lɛt rɛy nɛɛni Kuɔth ni rɛy luaak Kuɔth ni wal. Bo̱o̱th paak la tet kɛn ɛ kap kɛ nhial kɛ ba na put nɛmɛ nyal kɛ riet in ca gɔ̱r kä Kuäär ni ciök ɛ 6 bɛth 23 wä kɛ 26 kɛnɛ Liba ciök 4 bɛth 22. Kɛ do̱ la tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɛmɔ Kuoth la nɛɛkɛ la ka puɔth kɛ kɔr kä mi ca jɛ puany kuɛ la ɣöö kɛn nhiam tëëkɛ cär ɛ wä ti la tuɔɔk in guamɛ bo̱o̱th palɛ mi cikɛ wä rɛy luaak Kuɔth la puɔth kɛ na. Bikɛ bä raar kɛ bikɛ naath ben puɔth nɛy tin kɔn ca luri kiɛ nööŋ kɛn ji̱ Israel diaal. Duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn guamɛ ba Kuoth ba jɛ puɔth. Ba Kuoth ba jɛ liak. Tɛk kɛ diɛn cɔl kɔn kam tet kun nhial kä liak Kuoth. Gua̱a̱th palä dɛ. Kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw tin gua̱a̱th in puɔth bo̱o̱th naath. Ŋuɔ̱t bä la Kuoth bä la naath puɔth kɛ jɛn gua̱a̱th kɛl. So la Kuoth pali diaal kɛnɛ puɔ̱ny diaal in ca ka̱m jɛ la ka luɔc jɛ kɛ pal. Mi ci kɔn Kuoth puany rɛy punh ti lat kɛ ti gua̱a̱m ŋa ku ŋa la puɔth. So nɛy diaal lɛ rɛy gua̱th palä dɔ luɔc kɛ Kuoth, luɔc kɛ Kuoth liak kɛ diit. Kä kɛ jɛn gua̱th kɛl bä dɔ ba kɛ luɔc puɔth mi diit. Ba kɛ luɔc puɔth mi diit ɛ kuäär ni puɔth. So Kuoth diit cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛ yɛ kua puɔth rɛy Dhayɔn. Mi ca Dhayɔn kɛ gua̱a̱mɛ mi ci kɔn rat bä kɛ juɔk i̱ ciw. Lar ni ma ruac in te kam Kuɔth kɛnɛ nɛɛkɛ. Kuoth puɔ̱nyɛ ka̱m kɛ jɛ rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Gua̱th diaal kɔn thi̱n in tɛmɛ. A ja lucɛ la puɔth, lucɛ kɛ naath la puɔth. Bat ɛn puɔth ɛmɔ lucɛ jɛ naath ci ɣöö tëë mi dɔ̱ŋ mi tɛk raan. Kui̱ mat ruac in cɛ mat kɛ ni Kuoth cɛ mat ruacdɛ cɛ ja pɛl. Kuoth ca jiɛn ɛ kä mat ruacdɛ. La tëë thi̱n kä la tëë thi̱n ni ciaŋ. Nɛy diaal in lat kɛ jɛ ikä mɛn ca nyɛl kä diit cio̱o̱k 133 bɛth in kɛl in. A kɔn nyal duɔ̱ɔ̱r in gua̱a̱ mëë ɣöö nɛy diaal in lat kɛ jɛ Kuoth ikä dɔ̱ ba jɛ ka̱m liak ba jɛ puɔ̱ny. Mɛni mɛn ca gɔ̱r diit cio̱o̱k 134 bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2, mɛni 135 bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2. Lɛ dɔ̱ kä nɛy diaal in pal kɛ Kuoth cakɛ cɔl la kɛn kɛ duɔth pal. Cakɛ cɔl la do̱r mi ca mɛk nɛy ti ca Kuoth min ca gɔ̱r kä Peter in nhiam cio̱k 2 bɛth 4 wä bɛth 5. Kɛ ɣöö kɔn diaal ca kɔn cuarɛ ilat ɛmɔ. Ni ruac ɛmɛni in tɛɛ ca cɔl kä ca ji̱ cɔl. Kɛ bä kɔn thuk kɔs ti gɔw banɛ kɛ dhil a rɔw kɛɛliw. Nɛmɛ mucɛ kɔn kɛ gua̱a̱th mi ci Kuoth rialikä mi cɔl a ji̱kɛ i̱ bo̱o̱th pal. Gua̱a̱th ni lat kɔn thuk kɔs ti gɔw ci kɔn kɛ bä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kɛ ruaadɛ bɛ kɔn lat mɛ nhiam bɛ kɔn Kuoth lɔc liak ɛlɔ̱ŋ ɛ kap kɔn tet kɔn nhial kɛ puɔ̱ny ce̱tkɛ mi la lat kɛ ji̱ Libai. Ca kɔn ciöl ɣöö bi kɔn tet kɔn dhil kam nhial kä banɛ Kuoth bi kɔn kam liak. Rɛy gua̱th in palɛ min ti thil ro̱l nhial. Mɛn ku la tuɔɔk ɛn gua̱th ɛmɛ. Gua̱th in käm kɔn Kuothdan puɔth kɛnɛ liak. Dɔ̱ bɛ kɔn kam bɛ kɔn loc bä. Kɛ puɔth mi di̱i̱t bɛ kɔn puɔth ɛlɔ̱ŋ. Rɛy lat in cɛ kɔn cual thi̱n ɛ latdɛ cɔl ɛ kɔn thi̱n ɔ banɛ jɛ puany. Kä ɛ latdɛ bä ɛn ɣöö bɛ kɔn nyɔk duc puɔth mi di̱i̱t gua̱a̱th in ci kɔn ɛ luɔc liak. Kä kap kɔn ciötdɛ nhial. Mi liak kɔn Kuoth liak kɔn ɛ ŋɔaani diaal in gɔw te lät kɛ kɔn Kuäär ni Yecu in ci li̱w kɛ kui̱dan. In ci kɔn cak kä ci kɔn luɛl. Kɛnɛ ŋɔaani diaal tin ci kɔn dee luɔ̱ŋ ɛ kuën ni lat kɛ kui̱dan. Kɛ kui̱c ɛmɔ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɔ kɛ kɔn ji̱ ruac Kuɔth in thiak ci lɛ la ji̱ Libai in tɛmɛ kiɛ ji̱ bo̱o̱th palä tin kɔ̱kiɛn. So go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö dee kɔn riet kɛ nyɔk mi car kɔn kɛ gɔaa ɣöö ɛŋu ci Kuoth ɛ lɛt kä kɔn ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn dee kɔn loc liak ɛ ro̱ŋ kɛ jɛ mɔ ce̱tkɛ mëë ca la̱t kɛ mëë dan rɛy luɔɔdɛ kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä. Ɛ tiit kɔn ɛn gɔaa ɣöö mi ca kɔn ciöt rɛy maarä kɛ Kuoth. Ci puɔ̱nydan kɛnɛ palan kɛ Kuoth cɛ bi cuɔ̱ŋ. Mɛni mi canɛ rom kɛ jɛ rɛy puɔ̱rä gua̱a̱th in bɛ kɔn cɔl kɛ jɛ mu Yecu Kritho lum jɔk. Ɛn ni ŋɔaani diaal in tiit kɔn kɛ ci Kuoth kɛ lät kä kɔn kɛnɛ ni kɛ lia̱a̱ Yecu wi̱c jiaak kɛ kui̱dan. Tëkdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dan mɛni wädɛ ro̱l nhial kɛ kui̱dan. Mi canɛ kɛ ka̱m ca̱r kä canɛ kɛ tiit kɛ luäk yieekä min gɔ̱a̱rɛ rɔ. Ci kɔn bi liɛp banɛ dhil wä nhiam kɛ puɔ̱ny Kuɔth kɛnɛ ka̱m liak ni ciaŋ wä. Jɛn guamɛ dee go̱r bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ kɛ ji̱n cui̱ ca̱ŋ walɛ kä bi kuäär ti kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn ni gaŋ ni jɛ kɛ laŋ. Amen. Alɛ wä ji̱ kuäär nhial kɛn piny kuäär wa kɛ li̱w. Nhiam kɔm kuäär du gua̱th ni gɔɔy rɔ. Lɔcɛ tɛth lo̱ŋ Kuoth dak ku rɛy nyuɛnäda la nɛy ciöl nhiam du ku bi nɛy bi liak kä bi nɛy bi puany. Kuäär nhial kɛn piny lɛm ŋi̱i̱th kɔk kɛ lɛp cɛr kɔ gua̱a̱r ku dee kɛ jek dak kɛ ji̱. Dee jɔɔc rɛy tɛɛk dak ku bakɛ ji̱ loc. Kɛ liak dak kɛ ji̱ gua̱a̱r ŋuan diaal ga̱y na di lɛr nɛy ci nɛy dee lo̱ŋ Kuoth nhiam lɔcɛ tɛth lo̱ŋ walɛ kɛ wec nɛy la nɛmɛ. Puɔth kɔ gua̱a̱r kä cuɔl kɔ nhiam ni ku bakɛ wä nhiam kɛ liak kɛn ŋäc dak kɛ ci nɛy cuarɛ la̱t ɛmɛ. Bakɛ wä nhiam kɛ jɛ gua̱a̱r kä bakɛ jɛ nyuak kɛ min kɔ diaal in thiak. Kuoth nɛɛku diaal gɔaa din guäthnikiɛn in gööl diaal kɛ kɔ luɔc kɛ ji̱ min gɔaa ci tɛtɛ kɔmɔn ci nɛy dee lɔ̱ŋ kɛ kuën. Lɔc tɛth wet kɛɛl nɛy ŋa̱th ciöt Yecu Kuäär. Amen. Amen, amen.